Kacang. Kacang, kacang. Gorengan, gorengan. Bagi, bagi, nah. Iyo, tu lah, iyo, lawan tu. Ado cakaran tigo tu. Iyo. Iyo, lawan. Tapi laki-laki dia lawan. Iyo, tu ndak mamapo dia manangguh. Iyo, dikabur, iyo. Iyo, kalau dikabur, iyo. Tetap kalau lah, kalau mau apa, kalau mau apa, itu awak je. Dia kuliah dia, dia ni lah. Dia ada dia, yo. Dia sere dan awak. Au, tak ada. Dia sere no, no. Atuan, jadi. Iyo. Wani no, no. Itu kos. Wah, pas yang apa tu? Wah, pas yang sepi tu. Dia urang nan manonton mah, nan ini. Iyo, nah, anu, waktu itu di share dulu, Kalau ada cerita, waktu itu, yang mana berlatih, berlatih. Dah kiro-kiro tu simpang lah, kan. Urang mangapa, kan. Ada gitu. Ah, iya. Ndak bisa bagadih waktu itu. Ajak jalan. Hujan. Hujan. Hah? Iya, hujan. Daun pisang, Pat. Memori daun. Apa yang mau kita wawancarai tulangnya? Daun pisang. Indak, muko indak dulu, kaki ke kaki, kaki tulang tidak muko. Oh, datang bapaknyo sendiri. Bapaknyo sendiri. Hari ko? Iyo, tadi pagi. Tadi pagi. Suruah si tulang joget lah. Joget, jadi ngangkak. Apo lo hubungannyo? Apo yang ditanyonyo ko? Apak yang video, Pak? Apak yang video, Pak? Orang-orang, apo? Iyo, maksudnyo yang nanyo ka si tulang tu, datang ka bapaknyo si itu ka siko, cino Pak ini. Ada, tadi pagi bersama saya jam 6 pagi ke sini. Terus pergi ziarah dan terus ke rumah. Ke rumah, iyo, salam rumah duka. Lah, iyolah, samo Pak, samo siapa? Pak Abang Sam. Si Sam jo salam. Bu Eli, Bu Eli. Bu Eli nanti boleh, ya. Oh, pagi bana, yo. Pagi bana. Pagi-pagi tadi, guys, guys. Yo, nge-live, kalau dah acara situ, langsung nge-live. Iya, saya apa, distributor AIC, saya mah. Masih kok, masih kok, jaringan hilang. Iyo. Nge-lag uni yo, ya nge-lag kalau di sini mah. Kamar untuk pulang. Di sini mah sangkal ndak ada. Iyo, di Padang. Dah. Apa sih, Jan? Siapa tu? Ini pocong. Bentar. Balik dalam HP.